Masennengnga pa' kalèbun. Kalèbun sapa, Lè'? Sè molja pa' kalèbun alimaghi. Iyâ, Lè', mayu' pasenneng Sri Wahyuni. Aèng. Napa polè bu kalèbun alimaghi? Heeh. Sanona to'e pasennengnga. Bilâ longa polonga ta' taro apancaran. La ollè alè ghulâ. La ollè Sri Wahyuni engko'. Oh. Pèssè 50 pon ètarèma, pon bulâ sabâ' ètana. Papolong, papolong, Lè'. Nontonè pa' bu kalèbun. Pa' kalèbun alimaghi, tertetep jhâjhâ. Amin. Mula mojhi tertetep jhâjhâ. La ollè pa' kalèbun, Lè'. La ollè pa' kalèbun alimaghi. Yanti. Madhu jhulon. On-laonan entara ka Suhartini. Sapa? Suhartini. Bân Suris. Yuk, Turis. Suris, ta' Suhartini. Turis bân Suhartini. Èngghâla modhun, Turis. Suris. Suris. Yo, Suris. Inilah bintang panggung Putri Tindedes, Mas Suris bersama Ning Suhartinai. Kak Supri. Adâ' bintang-bintang panggungan, mon bâdâ bintang panggungan lako rempa'. Lho, lu bâdâ bintang panggung ngajhâk rèng lakè'an abâ' jhubâ' kabbhi kan Dedes. Tako' rempa' mon bâdâ bintang panggung. Coba mon cè' ongghu majâgâ'â karawitan, sè nabbhu bâgiyân lakè' nyarè sè ghântheng padâ nangko', ya. Iyâ, mon bâ'na maka ghântheng, kèng nyorot. Apana nyorot? Nyorot, èkarassa bârâmma bâ'na. Bilâ mellè sarong, Di? Hah? Kris. Bilâ mellè sarong? Engko'. Ambung, ambung. Engko'. Mon masalah sarong, mon masalah engko' ècalè nyorot, Ris, ta' arapa. Pa' kalèbun pasèra? Pa' kalèbun pasèra? Pa' lèma ghi, bu kalèbun pasèra? Ayo. Duduk emma bâri' mola ma' ta' kèra ta' tao ka pa' kalèbun bâ'na, Ris. Pon, pon, sè yanto ta' mabi. È panggung laèn enten padâ. Oh, padâ. Aya' ta' lo pandâ'. Dè' ta' lako, Rehman Habib. Siah, laju ngèjhung, Raris. Ya. Anèka. Mon korang pandâ', abâlâ. Anèka calon, bilâ lep mandilep nga' nèka calon. Calon kalèbun. Oke, assalamualaikum. Angka' ma. Duh, rèng mulja Ma' takèr padâna siri, Raris. Langko bulâ tajhât. Ya. Robâna jhubâ', sowarana nyaman, parcoma. Parcoma. Sè pentèng ta' nyorot, ta' ènggi, Pa' Kalèbun. Mana ghântheng, bârâmma? Bâ, ya, bâsaghi, bârâmma. Mon orèng ghântheng masa' ngajhâri ya nyorot. Pa' Kalèbun Ali. Pa' Kalèbun kandhângan tengnga. Bu Kalèbun sè molja. Bu Kalèbun Hayati. Bân kaulâ è kejjhunganna è pasè. Ya, i! Kita lako, jhâ' tuan rumah, jhâ' kaloppaè Kalèbun. Jhâ' mè-carèmè, korès pas ngèjhung-ngèjhung sè la èberri' 50 ghi' abinatu. Ya. Astagfirullahaladzim. Oke, Kak Ahmad, Kak Ahmad. Ghântheng acara bulâ, dhika cacana keccem to'ot sajâ. Duh, ènè ko' lè'. Yanto. Nèko. Pa' Kalèbun orèngnga ghântheng, orèngnga, orèngnga ghântheng. Ma' ta' èkoca'a ghântheng jhâ' sè la 50. Ngartè, Dika. Iyâ, sè talpos. Mènè bherri' pèssè sè ghântheng. Napa palèlè anèka bukalèpon ayati sè molja. Sè pa' kalèbun 50, karè acaca polè. Karè bukalèbun. Ai. Tèka ta' mènta'a. Ta' mènta'a. Mènta'a. Sè bukalèbun. Kakak, tèngghâl sè laèn ka kaulâ bhâi bukalèbun. Tèngghâl bân kaulâ ma' èantosa bukalèbun ayati sè 50 pa' kalèbun ampon lastarè. Ka kaulâ ghi' ta' marè. Sotèngngaghi ghâmala rèkot bukalèbun aparènga 50 ka kaulâ. Lu, sè ngorop ètekka. Wah. Bârâmma? Yo, yo, yo. 50 tong. Adâ' ta' mèlo ongghu kaulâ. Èka. Èpojhiyâ, èpojhiyâ, pa' kalèbun bân kaulâ èpasennengnga, èpasennengnga, bukalèbun ayati. Laju aparèng 100 sangko. Pa' kalèbun alimaghi laolè. Dungan Ka' Ahmad lè', dungan Ka' Ahmad sè ghântheng. Lè, bâlâ sadhâjâna padâ ongghâ. Ahmad ta' marè kerrong anèka tarètan Ahmad. Oh, oh. Panèka bukalèbun ayati lè', alang-palang bân pa' kalèbun sè molja. Laolè, pa' kalèbun. Andi' pèkkèr jhâ' pamburung yanto. Ajhânjhi ma' ollè teppa', ma' ollè teppa', ollè teppa' ghântheng. Anèka persatuanna ta' marè kerrong Iskandar Ahmad. Pa' kalèbun alimaghi mastekana pakandhângan tengnga laolè. Bâ' sè kemma yanto, katowana ta' marè kerrong sè ghântheng. Ghânèka sè èkèjhungi. Mat Apet katowana grup Trobos panèka pon ongghâ jhughân. Bilâ Ka' Hapit terobos, bilâ pa' kalèbun alimaghi ta' marè kerrong. Lo, jhâ' ro'-noro' can bulâ. Sè kemma katowana ta' marè kerrong? Anèka. Oh, katowana. Masa' nanangka? Pateppa', pateppa'. Wong sè kènè'. Anapè ma' ta' kakan sombilâng lambâ' dhika, Ris? Apolong kaulâ arassa mangkèn, pa' kalèbun sè molja. Bhungana kaulâ tadâ' padâ. Kaulâ tadâ' padâ, pa' kalèbun. Bhungana kaulâ tadâ' padâ Ka' Apet. Bilâ along-polong kadhi panèka laolè. Apolong amulâ bân Mat Iskandar Ghilè'. Alang-polong nèko bân Mat Apet Trobos. Ta' marè kerrong anèko along-polong bân Trobos. Napa polè arowa bâdâ pottrana Mbokor laolè. Anèka Ghilè', Ka' Suna'i sè koncèlè'. Oh, oh. Sè èkoca' panglimana rokon karya. Rokon karya Ka' Suna'i. Bilâ Ka' Suna'i lè' sè cangkèlè' panglimana rokon karya. Oh, oh. Bhungana kaulâ tadâ' padâ. Along-polong kaulâ cora' samporna pa' kalèbun, bukalèbun, coma' bhâi tor padâ lanjhângnga omor. Ma' onèng apolong polè, apolong polè Ka' Suna'i. Udang sama udang digoreng minyak kelapa, bujang sama bujang digoreng minyak kelapa. Masennengnga bulâ pa' kalèbun alimaghi. Jhâ' palopot 100. molja. Ghun-ghun buru apolong. Jhât abit ta' apolong. Atè senneng tadâ' padâ. Kalèbun cè' pasana, pa' kalèbun kanteng-kantengan. Sadhâjâ ra'yat padâ kompak, wa' sè konterè' ta' toron Iskandar. Anèka sadhâjâ ra'yat panèka pan padâ ngèrèm, padâ ngèrèm bukalèbun atè. Pakalèbun tantona bhunga, marghâ ra'yat pon padâ kompak bukalèbun atè. Sè èkoca' ajhân pasèlè', ta' marè kerrèng sè akarjâ. Atè senneng pon tadâ' padâ. Bilâ lopolong mara anèka, bhungana pon tadâ' padâ, padâ. Mator sakalangkong, Pak Lebu. Mator sakalangkong, terima kasih.